Mayang akol ni kania Mizo Grammar Society mi kania voine hen topic thar hanzir hole ila phrasal verb ti hi kan han chop chu chu ni a phrasal verb hi Mizo tong grammar a hian kan la zir chian lutuk lo ni in langa PC thangzik puya grammar bu khan aron lang tran mumal tak chon aron lang tran ni in langa ama chon ming rim rim chu soilan chu to mai theya ma se arhil fiana mumal aron tran na chu ni in langa phrasal verb hi a definition ang zong kan soidon chuan verb le adverb in kop verb ina a meaning pa ngai ani phung pa ngai kan man than da na a meaning pa ngai a omje pa ngai a kalsan truma adverb ne na anin kopa ko dang ne ya kan man hi ania English a chuna tlang puin verb le adverb ba ka verb le preposition see of ti ang chi te lo ni a Mizo tonga ero chun verb le adverb mo auxiliary verb mo lo ni a azia dana po hianin part of speech pani in kop ani zelawang khanin zia ran hi adikta ani chu kan lo riat chian chi lo wangin phrasal verb le verb phrase chu veina chu kan soitel lawanga phrasal verb le verb phrase kan riat chian lo wang hian zia zom lo tur zia zom kan lo nga khop maya chu chon kan zia da na ti chi ri deuh hleka wangin chu kan soidon ani ti chon phrasal verb chu verb le adverb in kop a om ze pa ngai kal sana om ze dang ne ya kan man figurative speech anga ngai thei thosi literal meaning kal sana kan man kha ani berang chu ti chon en tinan bo chia le ko mu hi phrasal verb chu ni ta chu mi ma chon hi en ma sataila kan riat than deuh lon ka vom hlum kan ti fo mai kan tong kam ma hen kan mang na sa lon hi kan vom hlum thin ani amai ro chu heta vom tak khi kan man dan than pa ngai chon lung tu me mo eng thile mo kan va vom rule ka vom hlum kan ti a vom ang kha ani talova tin heta hlum po hi thi ti na chi kha ani lo deuh a meaning kha adang ta ma se atak taka kan kuta enge mo manga thil kan va vom kha akok talova ko dang anei ta kan threthiam halani mase ko dang anei awang khanin verb le adverb in company lo pha chung lova vom hlum kha alani tareng thowa zia zom chi ni lovani ding chuak let la chia Ministry na puya ading chuak asum dong na sa khop mai ading chuak tange kan ti hi rora chu alo ding chuak ang kha ani lova kan renghal maya heta ding hianin ding pa ngai kha akok chi alova meaning dangin kan mangta heta chuak po hianin chuak pa ngai kha akok chi alo dewa amai ro chu apania in kop tho hian verb le adverb ni tho si hian meaning dang nein kan lo mangta mian ding chuaka niang che chon an tla chele doka na tragin no watla a cheta angkha ani ve chuang lova a meaning dang literal meaning pa ngai ang ni chi alo kha kan lo mang le ta kha tiang chi kha phrasal verb chu ani ta ani entina dang tam taklak chu tur omama se kan zia sual na sat zual a hi han soi kan du dewa bo chia oma bo bo oma bo buai a oma bo pel po kan nei ta ni hetiang hi phrasal verb zinga mi vek kha an ni ta ni heta hianin bo chia bi khi dan ka bo chia te bo chia hi thumal pakhate mukti in kan zia zom ta deuh ngar rangara amai ro chu he nga dang nen hianin ain ang renga pathian thu chu in bo bo ta atia lalpa thu pek chuin bo bo ta het khata bo khanin taksa awa bo emo khatiang lam kha akok chuang lova ma sek mi hring chet lak dan kha enge moti zong in ron soeni ta top mai ni bo bo atita kan zia zum ngai lova principal chu zirlai tenan bo boi ni leng thak mai kan te bo boi kan mang le a anwa bo
tak lem lova anua te asira ten va bo lui lova ma se an chet lak dan kha aron soya chon chu buai hian aron soi fial ani bo pel tia po hian I hun thai bo pel zo ta bo pel kha vab le at vab in kop tho ani a hun kha kan bo pel thin ani a hun a hrim kha aron pel ta vek po kha ani chuang lova a mai ro chu hemi bo pel ti hen meaning dang aron ne ya a meaning chu soifia zui po ngai luin kan hrenga la ti chuan vab le at vab in kopala ni renga kan zia zum ngai lova bo chia hian dan ka bo chia kan ti hianin kan bo awang khan dan kha awa cheta ani chuang lova a mai ro chu kan chet lak dan kha bo hian ron soya chuan chia hian soifia zui ve tho a in ang che a bo pel kan tia po hianin hun kha kan bo awang khan apel tarem rum ti na kha ni chuang lova kan chet lak danina ngong ani kan chet lak dan kalphung kha pel hian ron soi zui tamaya chu tiang chu phrasal verb kalmang chu aloni ta chu wang chuanin bo chia ti po hi bible ate pon zia zum veka in kan lekha bu mu tam zo ka a in zomin kan ziak veka amai ro chu heng ho ang tho hi ania phrasal verb ani ti kha kan soi do ani china kan soi vil na chan kha kan bo hian thil chia om hlei nem chu wangin adwa pani lo ti pol hi kan thina wang ania kha tiang deuh che khanin bo pel tia po hian kan bo awanga pel ta hun akha apel ta po kha ni chuang lova amai ro chu wab le adwa pani na kal san chuang lova meaning dang nein kan mangta a kan chet lak dan soifia tu le chu mi soifia zui tu wab le advab alo ni ta zelani chu tiang che chuan ko mu po hi kut jung chala ko kha ko kher lo theya si mu a oma soi mu a oma school kalna tu thadeu min lo ko mu te kan ti ta khatianga ko mu a khan ku jung chala wa ko kha ko tatlat lova meaning dang bokin kan manga sumtle ma zong min lo si mu te emo min lo si chua te emo si mu le si chua po hi ni thowa ku jung tanga ku jung pui le ku jung chal manga kan zu sik kha a kok to lo rim ripa a ko chu mizo pa ngai chun ti hen kan soi theingal maya a om na mun min thril fiaro emo min pero sumtle ma zong min lo si chuate kan ti chun sumtle ma zong min lo pe ve te ti na ni ti kha kan hrengal maya a mai ro chu si kha pe ti na ni kan zu ting hei chuang lova he tiang chi soi mu ti te si chua si mu tiang chi te hi phrasal verb kan ti zingami a meaning pa ngai ang chia ni lo literal meaning ang chia ni lo ma se om zenia kan man si kha ani ta ni heta po hian ko mu bi khi kan le khabu nei to ho zong deuh thowa alo in zia zom to awangin kan mitin alo mu thang to a ani phung dik tak kan zu khriat chen no wang khan zia zom tur pa nga anga kan ngai ta ko mu hi kan zia zom don chuan si mu soi mu si chua ti te heta po bo che kan zia zom don chuan bo boi bo pel tiang chi zong kha thumal pakhate mo kan ti pha vek theya a boi tatlat maya mizo tong zia da na consistency uniformity in angtlang fel fai tak alo thei lo chin exceptional case kan da lo thei to lo kan siam that thei to lo thil then khat a om te ani lo chuanin fel fai takin mumal takin a om fel vek thei ti kha alo lang ta ma se hemi hi chu kan mang thang to a zia zombie kang heng hi chu bible apon zia zum lom le khabu kan mithiam ma sa te pon an lo zia zum char lom kan ti lui tlat chuan tu na kan soi ang chi in ang tang le fel fa ya zia thei in ang tang le fel fa ya zia dan kha kan nei don lova sikula po zero do ni la grammar mangin zia dan dik zero do ni la enga tingen ron ti huna khanin kan mithiam ma ta ma sa ten an lo zia zum lom ti ba kha chu in nga na kha kan nei don lova ma se chu tiang ni lova
phrasal verb an ni a phrasal verb chu verb le adverb in kop an ni a chu wangin kan zia po in a pahnih hian kan zia khrang zelanga chu akal phung ani kan ti chuan a soifia na khalo chiang ta in nga na mu mal lo ni ta boka grammatically in felfai takena soifia theya chu a 02 tan polo hriat thiam thei ngal ta khathil kalmang ani ta ni heta hianin soibel tur tam tak ni tina kan man hi atam mai mi zo tong hi a hausa a phrasal verb a hian a hausa tata phrasal verb le adverb kan tiang chi na hausa a now na a hausa lo ni mai he tiang chi hi atam ma hote te a kan bang lo moni kan lo ti lai point kan lo mang fo wa antenna ni china kan soi akan kum thang pa chu asum donga aron ding chuak ve tatlat ani kan han ti te khanin ding chuak ti kha phrasal verb ka mang ti kha amang tu khan kan in shekher lo mai theya ma se phrasal verb kan ti ang chi kha kan lo mang reng maya tin kan vakal chuaka thian te kan va mu a lon lang na tur thadeu min lo ko mu te kan va tia ko mu ti kan man khan phrasal verb kan mang ti asoi tu kha ka in shekher lo mai theya amai ro chu kan lo mang renga chu mizo tonga hian kan tong kau che tin renga hi chiang devin alo zirfia theya alo soifia theya grammatically point a zirfia theya kan lo la zirfia tok lova kan soibak po tam takalo la oma mithiam zo kan la ron chok ngan la ron zir zel pokang tuna kan riat then khat aya tha le fel fai le dik zok po in an la ron soi zel theyang ti kha arin theya henga tang po hian ti chuan topic danga kai lo wila phrasal verb big chu a example chu keimani in adang kha kan lo ngai to bel ve theu to mayanga ni tina kan nu na kan man na sat zia kha ngai to bokta ila tha ange khang te kha voina kan zir thei chu ni mai sela tha ange alo me